Ah. Ça, c'était rien. Ça serait bien. Ah ben, ils sont flous les troncs, hein. Elle fait un petit sur les arbres. Ils sont flous les troncs. On va laisser passer le train. C'est mignon comme tout ce que tu as fait là. C'est joli. Et puis tu te déplaces pour voir les arbres.